So cynnes I chi gyd yma o'r ffarm yn fyw. Welcome to you all here for a live demo event. My name is Dewi Hughes, fe enw i Dewi Hughes, a gallai hefyd eich cyflwyno chi i Sian a Llion. Helo. So, croeso cynnes I chi yma i Moelogan yn Llanrwst. Warm welcome to you all here in Llanrwst, in Moelogan in Llanrwst. Most of my talk, or most of the speakers this evening will be in Welsh, but there is a translation facility available, so I'll just explain how that works, start off with. So if you go hovering, if you've got an iPad or a computer, if you hover on your iPad, it's on the top right. If you go in there and hover on languages options, so the original feed is in Welsh, and then if you select Korean, that'll give you then the English feed. So if you go onto that, and that'll give you the appropriate language, so it'll be simultaneously translated. Hopefully that works well. If not, please put a question in on the chat, and then we'll explain to you over chat if needed. Right, so I hope that all works well. Dyn ni falch iawn bod chi'n gallu ymuno hefo ni yma yn y Moelogan. Yn sicr, dyn ni'n derbyn bod hyn ddim gystad â digwyddiad fel byddwn ni yn casglu yma fel arfer, felly, ond cwyliwch I fi, gan gysidros yma'r tywydd yma heno, dwi'n meddwl bod y noson yma yn well ydych chi ar eich soffa adra, siŵr o fod. Ond mae gen ni raglen llawn yma ddeu gwir I chi heno, so mae gen ni, dyn ni eisiau cael trosolwg ar y gwaith prosiect yma, a hefyd I sôn am y gweithgareddau sydd ymlaen yma yn Moelogan. So mae'n hollol allweddol bod chi yn reid cwestiynau I ni yn ystod ar y chat ag ati, so eto dwi'n annog chi plis I reid eich cwestiynau I fewn yn ystod y digwyddiad, fel bod ni'n sicrhau bod ni'n ateb y cwestiynau ydych chi eisiau wybod yr atebion ni yn lle bod ni'n mynd ymlaen o'r rhywbeth, ac ella fydd ddim berthnasol. So mae'n bwysig iawn bod chi yn ateb y cwestiynau yna os newch chi plis nag reid nhw ar y chat. So heno mae gennym ni, dyn ni'n siarad am y busnes yma Moelogan yn gyntaf ffwr. Wedyn, bydd gennym ni Gwion Parry sydd y swyddog technegol o cyswllt ffermio mynd I helpu ni jyst I drafod un bach o sut oedd setio y prosiect yma fyny ar y fferm yma I dreialu offer SmartTex ynglyn ag heat detection, so dyn ni'n cael sgwrs am hwnna. Hefyd mae gennym ni Helen Hollingsworth o SmartTex yn egluro am yr offer I hun. Hefyd mae gennym ni Iwan Parry, sef milfeddyg o Dolgella yn ymuno efo ni, a dwi'n siŵr bod sawl un o'ch chi'n gyfarwydd iawn o Iwan, a dyn ni'n ffodus iawn I gael ei brofiad I ymrwymo i'r prosiect yma, ac mae'n ddifyr sut fydden ni'n gallu cymharu profiad Iwan a hefyd yr offer technoleg yma, sut fydd y ddau yn plethu efo'i gilydd. Dyn ni hefyd yn cael diweddariad gan John Richards am rhagolygon y farchnad, a cael sgwrs am hynna, a wedyn I gloi, fydden ni'n cael sgwrs hefo Gito Owen, sef y swyddog datblygu lleol yma yn ardal Llanrwst, I jyst drafod am rhai weithgareddau sydd ar gael trwy cyswllt ffermio. Ond yn gyntaf oll, mae angen I fi cyflwyno chi I ser y noson, I ser y digwyddiad, a dwi'n hynod iawn o falch o bod chi yn fferm ar ddangos, ac dwi'n gwybod yma efo chi Roma jyst I wneud yn bach o waith, felly, ac mae'n brosiect cyffroes iawn, dyn ni'n cydweithio efo chi, so diolch yn iawn chi gyntaf oll i'n cael ni yma heno, a hefyd am wneud y gwaith prosiect sgynno ni felly. So ar hynna, os da ni ymlaen I gael sgwrs ti'n bach am Moelogan ac un bach o cefndir I chi a'ch busnes allu. Pwy sy'n am siarad gyntaf? Ie, dyn ni yn Moelogan ys 2 flynedd, a ni gychwyn ffarmio'n 2013 ar ôl gweithio o'r ffarm odro am 18 mlynedd. Daethon ni ar ffarm National Trust yn Pemachno, a ni aros yma am 5 mlynedd, dyn gathon ni gyfleoedd fan hyn. Dyn ni o gwmpas 1,000 o ddefed wan ar o 130 o fuchod. Dyn ni'n meddwl ar bwriad ydi codw'n bach o'n o fuchod a cytio lawr bach ar y defed. Ni fwy o ddiddordeb mewn fuchod, rili. Bach haws i'w trin. Ie, so ni'n cadw buchod stabilisers a ie. So ar y sgrin fan'na, ydych chi'n gallu gweld y top ar y fferm, a fan'na ydych chi wrthi pnwma wrthi AI y buchod felly, so mae gwylwyr gallu gweld y math o ffarm sydd gyda ni, a ydych chi o ran ucheldir,
Da chi fyny 15 troedfedd yma, ydych chi, ie? Ia, 15,000 ydy'r tan ucha o'r ffarm. Na chi. A lle ydych chi'n gweld i fyma yn yr iard yma, dyn ni o gwmpas 1,000 o troedfeddi, so mae'n rhaid syniad i chi lledu ni yn ystod o ran tirwedd fel petai felly. A wedyn mawn sy'n eich ar y top o fanna, tir wedi wella, ie? Ia. Mae'n gyd i'r trwm, dros y drwm, mawn dir i gyd neu glai. So, tywydd sych yn siwtio ni'r ddim. Ie, dwi'n siŵr bod y tywydd sych yn wel, mae'n teimlo'n bell iawn yn dod rwan, ond bod y tywydd sych na mis yn dod yn siwtio chi'n dda, oedd? Oedd. Gres, mae gres yn siwtio fan hyn o well o dim, rili. Mae tywydd glyb yn chysialed, so. Dim bach o lwc a ni'n bach fwy o wres ac hael ar yn cefn eto'n fydda'n iawn. Wedyn, o ran y stoc ag ati, beth sgynnoch chi o ran nifer y defaid yn gyntaf oll, wedyn gen i sgwrs am yr gwathau wedyn? Ia, gwmpas 1,000 o ddefed, rhywbeth o country Cymreig, wedyn gweddill ar ei croes, ni'n croesi efo Aberfield, dwi'n bach o Abertax hefyd, wedyn yn bach o rhaid Cymreig yn ôl yn nhw, bach o Cheviot, wedyn. Dwi'n gwerthu'r am fwyaf ar rwy'n, mae rwy'n i gyd yn mynd ffwr ar ffwr y laswell. Wedyn, dyn ni eisiau cadw magu replacement yn hynny, wedyn. A wedyn, so, dyn ni'n mynd i ganolbwyntio rhan fwyaf digwyddiad gwir ar yr ochr y ddiches efallai. So, os allai reid yn bach o gefndir i ni o'r ddiches, dall bod chi fewn y stabilisers, so pam ydych chi lawr hynna, beth yw'r niferoedd rwan a ella lle ydych chi'n anelu fynd tuag at yr blynyddoedd sydd i ddod felly? Ie, stabilisers ddod dath yn gadw, ydy gwir, ys blynyddoedd ydyn, pan wnaeth ddechrau ffermio, wnaethon ni benderfynu cymryd bach o stabilisers, a dwi'n meddwl bod ti wedi feddwl dod o gefndir gwartheg sioe ac felly a godro bod chdi wedi meddwl croesi nhw fel rhywbeth arall, ond ar ni jyst gweld ba mor handi ydy y stabilisers maen nhw'n lloiau'n rili hawdd, ydym lot o lafer efo nhw, maen nhw'n ffrwythlon o'n ofnadwy. Dyn ni wedi, dros y blynyddoedd lle, dyn ni wedi dod i licio nhw lle do a yr traits. Dwi'n amlwg wrth gweld a dwi'n siŵr fydd gwylwyr yn gallu gweld pan mae'r ddista wedi'r gwarthag ac yn sicr mae'n allweddol falle i'r system yma lle ydych chi'n dod nhw i fewn yn aml i wneud yr AI ac ati bod nhw yn ddista ac yn hawdd i'w trin. So mae'n amlwg bod hynna yn rhinwedd ydych chi'n ei fridio tuag at fynd. Mae'n lot o help da bod nhw'n dawel a bod nhw'n dod atyn nhw'n rhaid o'r ysneslyd wedyn mae'n jyst dod atyn ni os dyn ni'n cael lle. Wedyn, o ran yr rhinwedda ac yr traits ydych chi'n chwilio am yn benna felly, yn amlwg mae'r ddechrau stabiliser wedi eitha blaengar wrth ddefnyddio EBVs a fwy rwan i lawr o ddefnyddio genomics ag ati. So, pa bwysles a pa gynnau ydych chi'n canolbwyntio ar i ddatblygu'r ddiches? Wel, dyn ni'n trio balans o fo, dyna di un mantais o eisiau AI, os oes un fwy maternol neu fwy gorffen, dyn ni'n gallu newid teirw i fatsio'r fylch o bod ni'n mynd ormod lawr y lein maternol neu ond ni'n gallu matcho os ydych chi. Cyflondeb rili a gyffennu pwysau isel de llafur mwyn am bwysau de. Dyn ni'n trio cael yr heffrod i gyrraedd 380, 400 yn 14 mis. A dyn ni'n trio peidio iwsio dim mewn bynnag o gwbl, jyst sylwair a... Dwi'n meddwl, beth ni'n gwneud ydy trio iwsio pob beth o'r laswell a prynu fewn cyn lluoedd o bosib. Na ti, wel yn sicr dod, i gael ddiches magu i talu'r ffordd, mae rhaid i bob peth fod yn ei lle. Dyn ni'n sôn am sawl peth heno ynglyn ag ffrwythlondeb ag pan mae'r lefel o cynhyrchiant y ddiches, so mae'n bwysig iawn sbio ar yna i gyd, a sicrhau bod y genetics yn gweithio iawn i chi felly, ie? Hynny. Oce, a beth onglen y camau nesaf lle ydych chi'n gwredi'r busnes fynd yn y blynyddoedd nesaf yma lle ydych chi'n anelu teg at? Cynyddu'r ddiches, dwi'n meddwl de, dyn ni'n trio wneud fwy o rotational grazing. Mae yna ddarna o'r ffarm di'n cychwyn efo hynny, ond dyn ni eisiau cario ymlaen a trio cael fwy o buchod. Ie, dwi'n meddwl, dyn ni wedi trio cynyddu niferoedd y buchod, dyn ni wedi bod yn cael
selectio be dyn ni eisiau gadw, so gobeithio flwyddyn nesaf, gwni gychwyn mynd fwy lawr y lein, dyn ni eisiau mynd cylio fwy be dyn ni angen. A gan bod ti'n gwneud y gwaith AI i gyd ei hun, yn amlwg wyt ti'n gallu dewis wedyn yn fanwl pa deirw, a wedyn yn amlwg ti'n gallu dewis pa ffiniau ti'n gallu eisiau mynd hefo. So ti'n gwneud yr AI i gyd ei hun, ac ti'n sôn yn gynharach fe heddiw fe bod chi wedi cael hyfforddiant trwy cyswllt ffermio i wneud hynna felly. A bod chi wedi cael bron i 70% o conception rate ar y rown gyntaf, sef sy'n ni'n dweud sy'n andros o lwyddiant da. So yn amlwg bod chi'n eitha hyderus i wneud AI dy hun. Yn gael lot o ddewis. Sian ddim i gael. Oedd, na, rhaid. Oedd o gamna bod ni'n mynd prynu Seaman drwy stabiliser, yn gorau mynd drwy quotient ydyn. Oedd o'n mynd dim ond genus sydd yn yr ardal yma, sy'n mynd yn system rhy gostus, dy gwir, so gan bod ni'n cael help cyswllt ffermio, oedd o'n costio lawer i drio i rili, so ni. Mae'r sgiliau fel yna yn allweddol ei gwir, a gan bod yna gymorth ar gael, mae'n teisio hynny nhw. Ie, dwi'n meddwl bod yn haws inseminate ar yr adeg amser cywir hefyd. Oedd yr bobl yn dod fewn ac oedd nhw'n troi fyny, pryd bynnag o'n troi fyny wedyn. Fach bod yr amser anghywir i fynd yn trio syrfio bore a nos o'n i wedi cael yr bitio yn well yr amser yn iawn. Na ti. Ac dyna am tynnu gwion i fewn wan, sef y swyddog technegol sydd wedi bod yn rhan yn datblygu y prosiect yma ar y ffarm, so sy'n arwain i fewn os lici di o ran yr ochr genetig a hefyd ochr y ffrwythlondeb y fiches, ac so ddi'n sbio bod eisiau rhaid i iddyn nhw bore a nos, a pa mor ddibynnol oedd o ti ar, os ydy'r fiwch yn gofyn tarw ag ati, ac oedd y timing yna'n iawn, so oedd i'n gwneud hynna yn gywir, yn ydy efo buchod ifanc neu efo heffrodd, mae'n job cael y timing yn gywir. So, da ni wedi set fyny'r prosiect yma. So, sut yn eich barn chi, so, ydy'r offer, ydy'r technoleg yn gweithio? Yndi, hyd yma, yndi, dwi wedi bod yn cadw... Dwi wedi bod yn watch nhw hefyd, fatha, achos mae hwn fatha rhyw trial, dydy, da ni'n trio gweld os di yn gweithio, achos da ni'n mitio methu nhw. So, mae dad a Llion wedi bod yn gwylio nhw hefyd, a dwi wedi bod yn y swyddfa yn cadw check o pwy sy'n gofyn a pryd, a dyn matcha fo fyny os di dat yn deud bod i hefyd lle, a dyn cadw cyfnod am rhyw fis, mae'n siŵr rhaid o, cyn sy'n chysur fi ai. Jyst i gael patrwm, rwy'n unig o gwybod bod beth yn seiclo fel maen nhw fod, a beth sydd ddim. Ddim yn gweithio rhaid da. Mae'n help hefyd ar ochr yr iechyd y fiches, dwi'n meddwl yn dach, so mae'n gallu dweud bod wedi tymheredd y uwch a faint mae'n symud ag ati. Dwi'n meddwl fewn wsos ar i ni gael notification ar y ffôn gyda'r apps Maxex yn dweud bod yna ddwy efo tymheredd reit uchel. Ac yn cwchwyn oedd ni'n poeni dim, ond ar ôl y diwrnod oedd y dal yn uchel doedd. Nathon ni gael vet i checio nhw, jyst yn siŵr o gynnyn nhw tymheredd neu ddim, ac oedd gynnyn nhw. A mwy neu ddebygol o fod yn infection o rhywbeth, felly nath nhw gael... Dwi'n pigo dwy fyny, a nhw dorri drwy ffens a rhedeg ochr arall y ffarm os dweud. So ni'n iawn o'n... Ar ni gael notification yn dweud tymheredd yn uchel, ond mae'n oedd i'r rhedeg rhy bell oedd nhw dwi'n meddwl. Ond mae hynny wedi, gobeithio os nath nhw mynd dim gwaith, os nhw wedi cael antibiotics o'r ddwy gochwyn. Oedd o'n... O'n ni'n weladol, o'n ni'n methu gweld bod nhw yn sal, ond fel cael y mifelig yma i checio nhw, oedd nhw yn on y dymheredd yna. Dwi'n meddwl bod o wrach sy'n bosib trin o cyn mae'n mynd y wael, lle cyn mae'n mynd y ddrwg. Mae hynna'n allweddol i trio dal y cyn nhw'n ei sal, so mae'n lleihau'r defnydd o wrthfaioteg. Ac wrth gwrs, ti'n dal yr anifel gobeithio cyn fod nhw'n mynd rhy ddrwg. Oeddech chi'n sôn am rhinwedd allweddol yr ddiches felly, a beth y safonar o'n y ffrwythlondeb. O ti, dwi'n gweld all bod chdi'n casglu lot o'r data os mae'n pethau mynd, ac oedd hi'n sôn bod y calving interval, so o lo i lo fel petai, a ydych chi'n agos iawn i'r 365, sef y nod allweddol, gan gysidro bod yr average yn Brydain yn 4-2-5, dwi'n meddwl dio, sydd yn andros uchel ei gwir, so ti'n colli 60 diwrnod y flwyddyn, felly, a maen nhw'n rhaid gwerth ar 5 pint o diwrnod a bob peth ti'n golli. So fel bod chi'n agos iawn i hynna ta beth, so mae yna
Sicr, mae hwnna'n agos iawn i fi. So be di'r cam nesaf eisiau lleihau yr cyfnod lloiau, ie? Ie, cyfnod lloiau, dwi'n meddwl de. Ie. Hefo'r heffrod llynedd oedd o'n 13 wythnos doedd. Felly, dyn ni eisiau trio da hwnna lawr. Bychod yn 11 wythnos. Dyn ni'n trio sefio'r dechrau ar y heffrod wrth efnos o flaen y bychod. Just fel bod nhw gan bach fwy amser i ddod drosto fo, gan nhw mor... Dyn ni'n bridio nhw'n 14 mis, so maen nhw'n reit ifanc, ond mae'n ein bach fwy amser nhw'n ddod drost lloia, rhai condition nôl arnodd gyn, so... Oedd y heffrod 13 a'r bychod yn 11, so... Nod, sy'n ni'n licio gael o lawr i 8, ond dwi'n meddwl sy'n ni'n gyfforddus ar 10. Os gan i jyst reid o fewn i bach o cyd-destun, mae lot o ddichesu da yn perfformio ar 14 wsos. Yr amcan i 12, wel, ydych chi dan 12 yn barod. So, yn amlwg, ydych chi'n perfformio yn uchel yn barod, felly, ac yna, ydych chi'n teimlo bod yna le i wella sydd yn wych neu gwir, ac so, mae'n gyfle da hefyd i ni cydweithio efo chi i gyrraedd hynna. Ond, cyn bod ni'n symud ymlaen i gael yn bach mwy wybodaeth am y prosiect ei hun, be fydd y llwyddiant yn edrach fel? Lleihau llafur. Ie, dwi'n meddwl wedi... Ti'n lot yn nhw wan, sydd yn gret, a mae'n, ie. So fo'n anodd repleisio fo beth, so... So, mae'n cymryd dipyn amser i watcha nhw, a dwi'n meddwl bod dibynnu fwy. Dwi'n meddwl gael ni'n gallu dibynnu 100% ar un dechnoleg fyrra'i ni, o rhyw faint o watcha nhw, ond sy'n ni jyst yn, bod hwnnw'n gwneud rhan fwy ar gwaith i ni, a... Ac yn dal ar ei silent hefyd, mae'n yr hyffrod, ambell un, da ni ddim wedi gweld yma wedi gyfynnu, lle. Ac hefyd, efo lloia, mae'n reit alert yn ei pen mae, dwi'n meddwl, 48 awr cyn lloia, so, dyn ni'n lwcus efo'r stabilisers, maen nhw'n lloia reit hawdd, ond efo'r heffrod, mae rhywun yn fwy wyliadwrus efo nhw, so mae'n gwybod i dynnu nhw fewn a watcha nhw. O, dwi'n siŵr fydd Helen yn sôn dipyn am be mae'r offer yn gallu gwneud tuag at ni. Dych chi'n sôn rhai pethau'n allweddol fan'na sef yr iechyd, yr heat detection, a hefyd wedyn pryd maen nhw'n lloia, so mae yna rhai pethau allweddol allan ni gael sgwrs o fan'na. Os allan ni dynnu Gwion i fewn i'r sgwrs rwan, Gwion, dwi'n gwybod bod chdi wedi bod yn allweddol yn datblygu'r prosiect yma ym Moelogan. So, os ni jyst cael sgwrs efo ti fi gwir i jyst y brofiad i o sut mae wedi gweithio, a hefyd be oedd o heria yma ym Moelogan, ac ella feda'r ffermydd eraill i'w ddysgu o'r gwersi yna. So, Gwion gan i, mach o ddiweddarau gen ti. Gret. Noswaith dda chi gyd. Fel ydych chi yn gwybod yn barod, bwriad ni fel cyswllt ffermio pan ni'n rhedeg prosiectau yma ar ffermio'r ddangos ydy i wella perfformiad y busnes, lleihau ôl-troed carbon, ac mae hynny mynd llaw yn llaw, deu gwir, efo gwella ei ffeffronrwydd. Ac yn yr achos yma, arloesedd sydd wedi galluogi ni wneud hynny. Y cam cyntaf ar bob un o'r ffermio'r ddangos ydy i gael baseline review ar y busnes, lle dyn ni'n cael ei gweld y cyfleoedd sydd gennym ni i wella neu gryfhau neu'r cryfderau o ffarms sy'n ni'n medru wedyn tweakio i gael nhw'n fwy perffaith mewn ffordd. O'r cyfarfod cyntaf ges i efo Llion a Sian o reit amlwg bod nhw yn cyn ofnadwy efo'r buchod, lle, a fo gwneud defnydd o AI i gael genetic gain yn bwysig iawn gyda nhw. Mi nath ni edrych wedyn ar y baseline review a gweld wrth gwrs fel drafodwyd gynna fod yr calving pattern mewn ffordd yn 13 wythnos a oedden nhw eisiau lleihau hynny. Ond fod y calving index maen nhw lai yn bang on yn barod, yn berffaith yn barod, ond eisiau lleihau y calving pattern yna, sydd yn anodd i wneud wrth defnyddio mwy o AI, lle oherwydd y llafur mae'n gymryd i edrych ac i arsylwio'r gwartheg yn gofyn tarw. Felly, be wnaethon ni oedd edrych ar y farchnad o dechnoleg neu arloesedd sy'n medru helpu ni leihau y broses am lleihau yr llafur sy'n gysylltiedig o'r broses o heat detection, a wedyn oedden ni wedyn yn medru oedden ni'n medru investio wedyn yn y kit ma, a wedyn recordio'r perfformiad o'r kit lle, a gweld sut fydd yn helpu ni yn y dyfodol. Nath ni ar draws yr cwmni Smaxtec oedd yn gwneud y bowlers oedd yn eistedd o fewn o fuwch. Yr broblem fwyaf sy'n y diwydiant ci coch yn wedig ar y funud ydy bod bob technoleg arloesol fel hyn fel arfer wedi cael ei ddylunio ar gyfer y diwydiant llaeth gyda buchod sydd i fewn yn amlach bob diwrnod i odro mewn ffordd, lle, a wedyn, fel oedd angen greu hynny, oedd angen addasu'r
yr dechnoleg yma i siwtio system oedden ni'n redeg yn Moelogan. Oedd hynny'n golygu, oedden ni'n wedi ddefnyddio fo ar heffrod i ddechrau, cael ni ddim eisiau defnyddio prids a estimates a falle ar hynny. Nath ni ganolbwyntio ar hynny i ddechrau. Mae'r heffrod yn Moelogan yn pori mewn system cylchdro. A wedyn, oedden ni'n gwybod fod i sel nhw mewn ffordd neu'r paddock maen nhw'n ar bob diwrnod yn faint go fychan, sy'n golygu fod y bolus ma'n di fedru connectio i'r base station i hwnnw sydd yn casglu'r data. Lle. Oedden ni'n gwybod bod hynny'n bwysig, a wedyn be oedden ni'n gwybod hynny'n bosib, athyn ni yna wedyn i feddwl ar sut i wneud o'n symudol. Fel llawer o bethau dros y 4 mis dwytha, nath yr Covid-19 mae effeithio ar hyn, lle doeddwn ni Helen os Maxtec yn medru bod ar o fferm yn cefnogi ac yn helpu Llion a Sian efo addasu'r system yma, ond oeddwn ni'n lwcus iawn, lwcus ofnadwy deud gwir efo Llion a Sian mor frwdfrydig. Maen nhw wedi cymryd at y dechnoleg lle wedi mynd ato i destio fo'n iawn a wedi addasu hen dreilar motobeic i gario'r dechnoleg, a wedyn bydd hwnnw'n medru cael ei symud efo'r heffrod o amgylch yr fferm lle o amgylch ei cylchred pori. O ran problema wedyn lle, mae jyst pethau sy'n digwydd yn naturiol yn gefn gwlad Cymru wedyn, da ni wedi cael ambell i drafferth efo signal ffôn a ballu. Oedd y system i ddechrau'n defnyddio y system 2G sydd fatha lefel mwyaf basic o signal ffôn. A do hynny ddim yn llwyddiannus iawn yn cychwyn, wedyn yna nath ni newid i cael SIM card 4G sy'n medru defnyddio amryw o signals dda EE a Vodafone a ballu. Ac ers hynny mae pethau yn gweithio yn gret. Symud ymlaen o hynny wedyn, oedden ni'n medru dechrau recordio data ar y heffrod. Dwi'n meddwl bod o wedi bod yn ofnadwy o bwysig bod y bolus yma wedi bod yn yr heffrod am ddipyn o wythnosau cyn i'r tymor paru ddechrau, mwyn i'r bolus cael dechrau dysgu oddi wrth yr anifal, ac i ni hefyd medru gweld y data yn cael ei gasglu ar data'n cael ei gasglu o'r heffrod. A wedyn ma'n ni'n medru dadansoddi hynna'n a dod yn gyfarwydd efo'r system a gyfarwydd efo'r program mewn ffordd. A nath hynny amlygu hyn tua pythefnos yn ôl, lle oedd Iwan Parry yn Milfeddyg wedi checio chydig o heffrod oedd ddim wedi cael ei pigo fyny fel bod nhw'n gofyn tarw, ond roedd o'n gredinol bod nhw wedi ar ôl gwneud chydig o brofion arnyn nhw lle. Oherwydd hynny wedyn, medrwn ni fynd yn ôl at Maxtec a gofyn wrthyn nhw leihau y threshold sydd ar mae'n gymryd i yrru notification o hyd. Leihau hwnnw chydig bach fel bod yna wedyn oedden nhw'n codi bob un mewn ffordd. Efo bob dechnoleg lle mae yna tweaks angen cael ei wneud, ond erbyn wrth gwrs mae'n broses o dysgu lle da ni'n dysgu ffwrdd o'r dechnoleg a mae'r dechnoleg yn dysgu ffwrdd o'r gwartheg. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn llwyddiannus iawn tu hwnt ar y funud lle, a dwi'n gobeithio fo hynny'n digario ymlaen. Symud ymlaen rwan lle, dwi'n gwybod fod Llion a Sian wedi dechrau ar yr AI o wan a mae popeth yn mynd yn iawn. Digwyddodd ni mewn ffordd, wedyn wrth symud ymlaen, byddwn ni medru dalu ar sylwi ar y data a byddwn ni medru gweld wedyn os yw'r heffrod, os nhw'n gofyn tarw eto wan ar ôl nhw cael ei seiclo yn amlwg, dydyn nhw ddim mewn llai. Ond yn y gwrthwyneb wedyn mewn ffordd, os dyn nhw ddim yn seiclo eto, wel mi fyddwn ni'n medru gweld, medru gwybod wedyn pryd maen nhw wedi sefyll, a wedyn rhoi rhyw fath o gas i ni wedyn lle pryd mae'n mynd i loio lawr efo gestation period, a bydd yn galluogi i rannu'r newid y diet neu ymrywio'r diet ar eu cyfar nhw, neu cadw nhw allan yn hirach yn geia, neu mae faint o wybodaeth mae'r bolus yn medru hel lle, mynd i fod nid yn unig efo'r hyd da ni'n brofi rwan lle, ond mae faint o ddata o'n mynd i helpu ni efo rheoli'r heffrod yma am gweddill i hoes mewn ffordd. Wedyn mae'r ochr iechyd fel gafodd ei grybwyll gynna, mae hynny wrth gwrs wedyn yn neud yr ochr arall o ran rheoli perfformiad, yn gwella perfformiad o ran lleihau ddefnydd o antibiotig, a wedyn lleihau colledion illa, a illa rheoli perfformiad wedyn o, gyda chi'n medru gweld pa illa linach o genetics wedyn sydd efo gwell resistance neu gwell
resistance i afiechydon wrth edrych ar y data eto. Lle mae data yn rhywbeth pwerus iawn lle, a mae yr unig beth sy'n dal i nôl i faint da ni fedru dadansoddi arno fo. Ond dyna 'di'r unig broblema da ni 'di wynebu lly, ond dwi'n meddwl bod cael problema yn cynnig, mae cael problema weithiau yn cynnig mwy na atebion na'r broblem ddechreuol lle. Dwi'n meddwl bod so far so good, dwi'n meddwl 'di'r term gorau i ddisgrifio beth sydd yn ymlaen ar y funud, a mae o'n adeg cyffroes iawn i'r diwydiant ci coch fod technoleg fel yma medru cael ei ddefnyddio yn y diwydiant. Diolch yn fawr iawn, Gwion, falch iawn o cefndir fan'na. A fel ti'n sôn fan'na, mae heriau yn gallu dod â cyfleon hefyd, ac yn sicr mae o'n cyfleon dyn ni'n manteisio wneud, ydych chi'n manteisio yma gobeithio. Ac gen i dipyn o ddiddordeb i glywed bod ni yn herio'r dechnoleg, bod i gael ei greu falle i ddichesu godron bennaf, bod ni yn dreialydd yma, ac dwi'n teimlo fel ffarm ar ddangos, dyna'n union beth ni fod yn wneud, yn treialu technoleg, a gweld sydd yn gweithio fan'na felly. So mae Gwion i sôn rhai o'r pethau allweddol na dyn ni'n manteisio honno fo, sef yr heat detection o'r ochr iechyd ag ati. So o ran profiad hyd yma, mae wedi bod yn heriol, ac dwi'n gwybod bod chi wedi osod ar y topia yna, a fel oedd Gwion yn sôn, y defnydd o solar panel i gael y pŵar yna felly. So hynna eto fath arloesol, dyn ni'n dreialu yn lle bod o mewn gwmpas y siediau, so mae hynna'n rhywbeth newydd ydych chi wedi ychwanegu iddo fo. Ynddi. Yndi. Ti'n nath y trendrel arna. Yndi, na, oedd o'n reit hawdd, ie. Oedd Helen chwarae teg di fo'n dda iawn yn disgrifio be oedd angen, a oedd o just roed ei gilydd at ei gilydd a roed ar dreler. Chydig o tweakio doedd, just oedd o eisiau roed y base station yn bach uwch a... Oedd. Ond na, yndi, mae o di... Mae reit di draffaeth, y gwir. Yndi, just di fynd effrod rownd ydi. Yndi, na ni. Oce, gret. Os allai hefyd falle, jyst rhoi plwg bach i un o wasanaethau gan cyswllt ffermio ynglyn â surgeries 1 i 1. So, os ydych chi angen cyngor penodol ar eich busnes, allwch chi cysylltu efo swyddog datblygu lleol, ac felly mae'n helpu yna. Mae'n gen i gymorth ar y gael wneud, bod ni'n gallu gwneud o wyneb i wyneb, dyn ni'n gallu gwneud cymorth ag et busnes, technoleg, rheoli porfa, ag maeth beef ag ati. So, mae'n sawl peth yn ei dal yn gallu gynnig. If we can now ask Helen Hollingsworth from SmackTex to join the discussion and perhaps give a bit more information on how the technology works, and perhaps sort of how it can be developed onto a beef system. And I know we're discussing how it's being implemented here from a technological point of view, and also from the company's perspective. It'd be nice to hear how it's set up, and perhaps the additionality perhaps the technology can offer as well. So Helen, if you can join in now and present I know you've got a few slides to show us as well, so over to you. Hi there, yes, hello everyone. I apologise because my Welsh is non-existent, so if I repeat anything, sorry for that. Firstly, I'd just like to say that when SmackTex were asked to be part of this Farming Connect project, we were delighted to have a chance to demonstrate how the system can benefit farmers. And to be honest with you, working alongside Clean and Sian was brilliant, because they just took to this like a duck to water and were fantastic to work with. So without further ado, I'll give you a little bit of an overview on SmackTex and how it works. All being well. So basically, SmackTex are the market leader in intraruminal measurement of temperature, activity and rumen pH values. There isn't any other system that does what it does in one package, and it's just great having the bolus inside the cow because it's very accurate information. The company was founded in 2009 as a research project, and then in 2016 it was commercialised, and that's when I got involved with selling the SmackTex system and doing support for farmers. So it's been well and truly tried and tested. There's over 5 billion cow data points now, and it's growing every second. We've got over 50 employees in the headquarters in Austria and Germany, and also in the UK now. And there's over 50,000 boluses that have been sold now in over 25 countries. So it's really
worldwide. And we've also won awards and so on for the innovation that it provides. So this is a bit of a overview of how it works. So you basically have the bolus, which is administered to the cow like you would any medicine bolus. Sits inside the reticulum of the cow, and it stays there for the duration of her life. It's got about a 4 to 5 year battery life, and it sends out a signal to the base unit with all the information that it's gathered. It can store up to 50 days of data on that bolus. So if cows are away grazing from the reader, that's not a problem. It will still store it. Sends it to the base unit, and then that information is sent to the server to be evaluated. And then that gets sent via an alert to the farmer's phone or his computer, whichever their choice is. They can have as many users as they like using the system. And then the farmer acts on the alert and takes action depending on what the alert tells him. So it could say it'll have the cow's number and whether it's an estrus or a health or a calving. So that's an overview of it. As far as Moelogan Farm went, it's obviously a suckler herd in Wales, and 39 heifers had the bolus put into them, and we used the SmaxTech Classic bolus, which is the one to measure temperature and activity. And they have a dashboard. I don't think you can see it that clearly on here, but basically it's split into 3 sections. So it's got the herdsman's action list, which will tell them which cows are needing to be inseminated, which ones need pregnancy checking, any that are due to calve, and so on. And then the middle section is the health alerts. So it's split down into temperature, drinking alerts, and activity. And then the final one is the fertility checklist. So that's really just alerting to the farmer to any cows that might have suspicious heats or possibly a barren, or they're open, ready for serving. So it gives the farmer, a bit of an idea of what needs to be done with those cows and if they need to be vet checked. And then here we've got an example of the sort of graph that you would see. This is actually one of Moelogan's heifers. So this was her health alert that she had. So I don't know if you can see it, but the top line is in blue, and that's her temperature. There's a grey line that tracks along to see what is her normal temperature, and any deviation from that will send an alert to the farmer. So this cow had, not only did she have a temperature, but it was sustained. So it kept occurring over a couple of days. And also you can see that every dip in that blue line is her drinking. So it's monitoring her drinking status as well. And in that period, she barely drank. So because of this alert, and because I was talking to Sean McLean, we were able to get the vet to have a look at her, and he did realise there was a problem with her. So they were able to treat her by drenching her and giving her anti-inflammatories. And that then brought her temperature back down. As you can see, it went a little bit subnormal for a while, and then it evened out. Her activity became more normal, and then she, some days later, she came up with an estrus, so a bulling event, which meant that she was back on track, basically. So that was really good. This was these are heats that have been detected on heifer 458, and there was a nice pattern to this, and it was nice that we put the bolus in ahead of time before they wanted to start inseminating, because they could see her pattern of bulling events and realise that that was a nice normal set apart events of heats, and that they could say with some assurity that that was normal, and when they were going to inseminate her, that would be the right time to do it. So basically, just using this, they can again, you can't quite see it properly, but there is an insemination window down here, which just tells the farmer the best time to serve the heifer or the cow.
it looks at her peak of activity, and then 8 to 10 hours later, it will start to say, right, you can serve from here. It'll go all the way through until you get to the red line, which is basically saying that's too late now. There's no point inseminating her and wasting a straw on her. So gives you really good, accurate time to serve, and therefore better conception rates from that. And then we clicked across to what's called the heat index. So the other one showed you all the activity and temperature. This just makes it all a little clearer. So these really big peaks here were her bulling activity, and they were really nice on this girl. And as you can see, they were 20 days apart and then 18 days apart. So a nice normal cycling pattern, which is it makes it a lot clearer for the farmer to know, yes, that was definitely a bulling event. It was way up into the required area to say that's a bulling event. And in actual fact, we did find on Moelogan that we were missing a couple of heifers, so we were able to change the threshold that the cows have to reach to give us an alert, and that helped us pick up the last few. So that sort of thing can be tweaked on any farm to help better pick up those heats. And then this is an example of what they will be getting as a calving alert later on. So calving is done by a drop in temperature. Every mammal, 36 hours before they give birth, will have a drop in temperature about 0.5 degrees. And when that happens, an alert is sent to the farmer's phone, and usually from the time they get that alert, calf being born is between 6 and 18 hours. So it just gives a chance to take those animals to the calving area and know that they're the ones you've got to keep an eye on, because calf's on its way. It's helped avoid so many problems like calves being born in the yard or in cubicles, and it's just meant the farmers can do a much more focused approach to the calving and avoid any complications. So really the system can provide 98% of heats can be detected. There's always going to be the odd few that manage to evade us, and about 92% of calving detection is got, although I think it probably is higher than that, but that just gives you a bit of an idea. So basically that is it in a nutshell. Here's a testimonial from one of our farmers. This is a Jersey herd down in Cornwall, and what they really like is the actual concept of continuously monitoring the cow's internal temperature so they can get an accurate picture of her health without even needing to see her. I've often heard people saying it's a bit like having a vet inside the cow or another pair of hands on the farm. So that's quite a nice analogy to have. So that's us, and I can hand back now to Dewey and Sean and Cleon, and they can carry on the rest of the presentation. Great, thanks very much, Helen. I think that's a lot of useful information there and some real insights on how the technology can be best used. And while you were talking there, Cleon was showing me his phone, and actually he's got 2 cows there that have gone too far now for insemination. Thankfully he inseminated them this afternoon, so it's all good. But it gives you an example there of sort of how interactive and how up to date, how live the data is. Yeah, no, it's quite useful really to see how that's working. But we're just going to show you the base station up on the top of the hill there. Apologies if you're getting some of the noise of the rain, but we're under a tin roof and there's a fair bit of rain coming down here. You might be able to see it in the background there. But yeah, there's a fair bit of rain. Helen, if I can just ask you a couple of questions really. You mentioned during your presentation about programming and setting the threshold. Also, Sian has been discussing that they might have missed some heats earlier on, particularly with the heifers. So they might have been silent heats or perhaps false heats. This is the base station that Cleon designed and prepared. So it's up on the top of the hill. So there's no power there. So that's why we had to use the solar panels to feed that in. So it works really well. So we're getting the data coming through onto Cleon's phone. So yeah, Helen, so if I could just bring you back again, please, for just the
the programming element of it. I know, Sian, you've been keeping a close eye as well on that data. Yeah, I think it was really good because both Clean and Sian got very involved in, and they would tell me if they had actually seen a cow bulling or a heifer bulling, and it was a really nice thing to be able to monitor them outside using that solar unit with a battery to keep it powered up. So yeah. I was just going to follow up on the setting the threshold. I've got some questions coming through, and I'm really keen to keep the audience participation going on. So yeah, I encourage you to do that, please. We've got yeah. If you could just explain really on the pricing structure, so the costs of the bolus and the base station. So if you could explain sort of the cost of them. So then we'll come back then to Clean and Sian. Sorry, Clean and Sian. With regards to sort of return on investment and when they think they get the payments back on that. So Helen, if you can just touch on the costs, please. Yeah, sure. Just to briefly go on to your point that I missed out just now, which was on setting the heat threshold. If we find that we're missing heats, so the farmer says, look, I visually saw that one bulling and you didn't, the system didn't see a heat, we can actually change the threshold to make sure we do pick those up, so we can make it lower if we're missing them, or if we're getting too many false heats, we can raise it up. So that's one thing we can do. And then on to the pricing. For suckler herds, we got a setup price of £4,000, which is the base station and the solar unit and all the installation that we do and the support. And then the boluses are £30 to buy each, and then there's a £3 maintenance fee per cow. And that then gives a lifetime guarantee on that bolus. So when the battery runs out, the farmer just gets another one replaced free of charge. It also future-proofs it, because it means that any software or hardware that is updated will just get done automatically for that farm. Basically, they can just have support 24/7. That's all included in the price. Thanks, Helen. So the £4,000, the initial outlay, and then £30 per bolus. So in terms of return on investment, how soon did you get that? Wel, bod ni'n weld sut maen nhw'n dal, really, ond ie, o'n i'n iwsio rhaglen seeder ar yr heffrodd cyn wan. Wedyn fatha yn amserol lle o'n i'n rhoi seeders fewn ac syrfen i gyd o fewn un amser. Mae hwnnw reis costus, oedd o'n 23 pint o beth yn ddiweddar. Ac oedd o'n o lew o ddywyrchus doedd, ond oedd o'n ie, dyn ni trio cael y fwy naturiol, a trio, so, swn i fel, o fewn tair mlynedd, swn i fel bod ni wedi cael yr, mae'n job reit bris ar amser, baint amser mae'n ddisafio agor i iechyd hefyd. Arbed hefyd. A dwi'n meddwl hefyd, dyn ni mond yn dechrau'r prosiect ddechrau, fatha, dyn ni wedi cael yr llwyau, so dyn ni wedi cael notification heini. Dwi'n meddwl, os o bod peth yn gweithio fel mae wedi bod yn gweithio, dwi'n meddwl, fysa fo werth o fysa i ni fod yn investio. Fel ti'n sôn, mae arbed amser, hefyd yr ochr elfen iechyd yna fo, oedden ni'n sbio ar un fuwch penodol o fanna, lle ella bod chdi wedi gallu catcho hi digon buan i'w thrin i'n hawdd, a efo ddigos felly, so, mae o'n... Gallu eich buwch fysa mewn meheffed mewn ffordd, fysa, felly mae o werth o. Talu mewn ffordd yn sydyn iawn wedyn. Hefyd, dyn ni wedi cael cwpl o gwestiynau. So mae Clwyd Spencer wedi gofyn cwpl o gwestiynau am ddehiro bod fi heb atab ti neu gofyn ein yn gynt. So mae Clwyd yn holi, sgynnoch chi darw o gwbl, a hefyd mae'n holi hefyd os ydy'r tymeredd o fewn yr anifal yn casglu'r heat detections o'n i ofyn un o'i Helen. So ydych chi'n cadw tarw o gwbl? Ynddo, dyn ni'n cadw 2 darw. Efo'r heffrod, dyn ni'n fawr just o'n ei un seicl a hanner o AI, so dyn ni'n tarw fewn efo heini. Wedyn dyn ni'n ei fath efo'r buchod, dyn ni wedi bod rhaid 2 seicl.
Wedyn, dyn ni'n cadw 2 darw, wedyn dyn ni'n swapio nhw bob wsnos rhag am ni'n cael helynt o un, just fel sweepers yn diwedd. Okay, great, diolch. Gobeithio clywed bod hyn yn ateb y gwestiwn di. Helen, so one question for you then. With regards to the heat detection, is it just the temperature within the bolus that detects that? So if you could just perhaps mention how that works, how that technology works, if you could please. Yeah, it's done on activity of the animal. So basically it learns what her normal activity is and then looks for behaviour changes around time that a cow would be bulling. Once it sees a change in her activity, it's got an algorithm to look for certain changes, and once those criteria are met, it will then send you an alert to say that it's a bulling event. Sometimes we will get animals that have a temperature at the same time, but that's not what we'd rely on. The temperature really is for the health side of things. Thanks, Helen. So I know, sorry, we apologise, we're running slightly behind time, but I've heard one other farmer using this technology, and after completing the serving cycles, they send the cattle out perhaps to fields that might not necessarily be close to the substation itself. So you can then collect the data every day or every other day. So they've got, Helen, you can correct me on this. So how long can you collect the data? So you can go, perhaps put the base station on the back of a pickup and then go to that field to harvest the data, as it were. Is that an option that farmers can use, or if they don't have to be close to the base station, as it were? Yeah, the data on the bolus is stored for 50 days. So as soon as you take a base station near to the cows, they need to be within 30 metres of the base station. But as soon as that happens, the bolus will start sending the data, and that'll any alerts that would have come up in that time, or any health issues, will be sent to the farmer, and all that data will be there regardless of how long it's been since she was near that base station. So yes, it's definitely an option to move it to another field. The only thing I would say is, if you are wanting to inseminate the heifers or the cows, then you really would want them to be coming within range of the base station at least twice a day, just so you can inseminate them in a timely fashion. But I guess the power of taking the base station to the cattle, if you've finished serving and you just wanted to monitor the health, perhaps, so that's perhaps a useful tool as well. So when you're not serving them, they're in a different field. Okay, diolch Helen. We'll probably come back to you later on for the Q&A session. We'll move on now, fyddwn ni symud ymlaen wan I gael sgwrs efo Iwan Parry, sef y milfeddyg sydd wedi bod yn helpu yma Moelogan. Hefyd, perhaps, falle bod ni wedi bod yn cymharu profiad Iwan yn erbyn y dechnoleg newydd yma, a gweld mae'r ddau yn cystadlus yn erbyn ei gilydd. So mae Iwan wan yn sôn yn bach ynglyn â sut mae data yn gallu helpu effeithrolwyr i ddatblygu'r fuches, a i sicrhau bod y wybodaeth sgynnon ni yn ddibynadwy, a bod ni'n gallu gwneud penderfyniadau yn seiliedig ar hynna. So, gos bod chi'n gweld efo'r data cywir, allwch chi ddim wneud y penderfyniadau cywir felly. So, Iwan, a ni drosodd i ti jyst i gyflwyno yr ochr milfeddygol os gael ni, please. Diolch. Noswaith dda, Sian, Llion. Mae pwysigrwydd data I weld y ddyddiol mewn sawl maes, oherwydd data mewn gwirionedd yw ffynnon wybodaeth. A defnyddio'r wybodaeth gyfredol sy'n benodol i'r fuches mwyn cyrraedd tuag at gynyrchu proffidiol. Ac I sicrhau hynny, mae'n hanfodol bod ni'n meicnodi ac yn asesu'n targedau yn rheolaeth. Oedd Sian a Llion yn sôn am gyfnod lloio tin. Wel, dwi wedi bod yn ffodus iawn I gydweithio yn Moelogan ers dros 10 mlynedd ar hugian ar waith ffrwythlondeb, a da ni wedi llwyddo I gael y cyfnod lloio tin. Mae parhau I beth I siarad am gyfnod lloio tin, ond mae gadw fo a'i gadw fo'n dyn heb broblemau o flwyddyn I flwyddyn yn dipyn o sialens. Ac yn sicr pan da ni'n ychwanegu defnyddio AI mwyn cael y manteision, mae hwnna hefyd yn rhoi sialensau I ni. Ac felly'n sicr un o'r prif bethau
wrth ymdrin â data a trio defnyddio'r gwaith prosiect yma ym Moelogan oedd gweld lle oedden ni'n mynd o gychwyn da iawn o ran ffrwythlondeb y fuches i allu gwella hyd yn oed be oedd yn digwydd ym Moelogan trwy ddefnyddio technoleg newydd. Mae rhaid ar llaw arall sicrhau bod y ddata da ni'n delio efo yn ddilys ac yn ddibynadwy. A mi ddathon ni wrth drafod y cynllun sydd fynd i drafod yr heffrod oherwydd rheolaeth yr heffrod ydy congolfaen ffrwythlondeb hir dymor unrhyw fuches. Ac yn ogystal â'r data oedd yn dŵad o'r bolus o fewn yr heffar, roeddwn ni'n ychwanegu data arall i mewn i'r pair. Felly y data oedden ni'n sôn am efo gwaith ffrwythlondeb yma yn archwilio'r heffrod oedden ni'n asesu aeddfedrwydd yr heffrod yn nherma ffrwythlondeb. Ac yn cychwyn, mae Llion a Sian yn recordio pwysa yr heffrod yn rheolaidd. A nid oed sydd yn pennu os ydy heffer yn barod a darw ond pwysa. Yna archwiliad uwchsain oedd yn asesu ac yn sgorio aeddfedrwydd yr organa ffrwythlondeb, yr un system sydd yn cael ei wneud yn America. A jyst i ni gael gwybod a bod hwnna yn wybodaeth i'w ddefnyddio ag eto, ac yn yr un modd oedden ni'n mesur lled diameter y pelfis. Ac wrth ddod â hein at ei gilydd, oedden ni'n gallu cydlynu o bosib os o'na unrhyw linella teuluol oedd yn chwarae'r rhan yn rhai o'r ffigurau o'r rhan o'r data oedden ni'n gynhyrchu. A wedyn tra'n cydweithio efo prosiect yma, oedd yna fodd, fel sydd wedi sôn eisoes, ond dwi am ei ailadrodd o, i asesu dibanadwyedd y data. Mae hwnna'n eithriadol o bwysig, fel oedd Llion yn dweud, bod gennym ni drust, bod gennym ni ffydd yn yr hyn mae'r wybodaeth yn rhoi i ni mwyn i allu gwneud penderfyniadau at y dyfodol. A'r hyn nathon ni fan hyn oedd cael gwybodaeth o 3 lle, sef y gwybodaeth yn dod o'r bolus yn syth i Sian, ac oedd hwnna yn ddigidol ac hi oedd yn berchen ar hwnna. Wedyn, oedd y gwybodaeth gweledol efo 2 ffarmwr profiadol yn Robin a Llion yn archwilio ac yn gweld os oedd yr heffrod yn gofyn yn weledol. A dyn ar ben hynny wedyn, yn hollol ddall, o'n i'n rhoi gwybodaeth i mewn ar archwiliad y milfeddygol. Sef beth o'n i'n trio wneud oedd priodoli lle oedd yr heffar yna o fewn i seicl, oedd hi yn ffrwythlon, oedd hi wedi bod yn gofyn neu ar ddod i ofyn ac yn y blaen. A enghraifft o'r hyn gathon ni oedd bod rhai o'r heffrod lleia aeddfed yn sgori oedd y rhai mwyaf diweddar i ddod i ofyn tarw. Felly oedd y bolus ar y cychwyn ar yr unfed ar 15 o Fehefin, roedd yna griw bach ddim yn dangos fawr o symudiad ffrwythlondeb. Ac o'n i wedi gallu asesu hynny trwy wneud yr archwiliad yna heb wybod hynny. Felly oedd yna gydlyniad, ac wrth wneud hynny, oedd yna rwy'n gallu cael yr hyder ac yn gallu teimlo bod y data oedd yn cael ei gynhyrchu o'r bolus yma yn ddibynadwy. Wedyn, wrth gwrs, gyda'r holl wybodaeth sydd dŵad o'r ffynhonna yma rwan, o'r bolus ac o'r gwaith milfeddygol, mae gwybodaeth am iechyd y fuches yn ei chyfanrwydd yn hollol hanfodol i reolaeth lwyddiannus. Mae rhaid i'r iechyd y fuches fod o radd flaena os da ni'n mynd i drio targedu i berfformio ar y gorau gallwn ni. Mae hyn yn hollol angenrheidiol ac mewn ffordd da ni'n cynhyrchu set arall o ddata wrth brofi yn rheolaidd am afiechydon wrth naill ai cadw neu ymgyrraedd at fuches a safon iechyd o radd flaena. Checks, mae hyn yn brofion sydd wedi hen ennill eu plwy, a fydda'n hollol ddiwerth a dweud y gwir fod yn gwneud y math yma o brosiect heb fod yn gwybod i sicrwydd be oedd safon iechyd y fuches. Felly, o ran yr heffrod unwaith eto, os da chi'n buddsoddi mewn magu heffrod,
mae'n hollol hanfodol bod y fuches yna yn lân o glwy bustil, glwy was neu John's Ionis disease. Oherwydd meddyliwch am y peth, os da ni'n buddsoddi i fagu'r fuches, yr heffar, yn ei chyfloi hi, mae'n dŵad â lloi, ond cyn bod hi'n cyrraedd yr oed lle mae'n cynnyrchu ddigon ac yn sicr i ddod yn proffidiol, yna mae'n mynd lawr efo'r clwy, a da chi'n ei cholli, dyna golled. Yn yr un modd, os da chi'n buddsoddi mewn heffer, a mae hi'n erthylu, a mae hyn yn digwydd i ni gyd, mae'n amlwg yn golledus. Felly, da ni eisiau gwybod beth ydy statws clwy megis leptospira. Yda ni yn brechu a'i ffeidio, a yda ni'n cadw gwybodaeth cyfredol, hynny di blynyddol, o beth di lefel y clwy o fewn y fuches, oherwydd mae leptospira yn achosi erthyliadau. Yn yr un modd, mae gennym ni raff iechyd BVD, bovine viral diarrhea, sydd yn tueddu i neu ni golli yr embryos yn gynt yn y cyfnod cyflo. Neospora, sydd yn rhywbeth sydd wedi amlygu hun yn ystod y ddegawd dwytha ella, a yn sialens, ac yn rhywbeth na allwn ni anwybyddu, a rhywbeth sydd i weld ers blynyddoedd, ond sydd yn dod yn ôl i'n brathu ni, ydy'r Bacillus licheniformis, sydd yn yr Alban rwan yn amlygu fel un o'r prif achosion o erthyliadau yn y fuches fagu, a hwnna'n nghlwm a bwydo silwair nid o'r ansawdd ora. Ac wrth sôn am borthiant, oedd Llion a Gwion yn arbennig eisiau sôn pwysigrwydd porthiant, a mae'r porthiant yn yr hefflod yma'n cychwyn yn y targedau da ni'n i gyrraedd y pwysau cywir ar yr amser ffafriol o fewn rheoli'r fuches. So mae'r daily live weight gain, faint o bwysau yn rhoi bob dydd, yn hynod o bwysig, oherwydd, fel da ni'n sôn hynt, pwysau ydy'r peth pwysica ar gyfer y cyfnod ydy'n barod i ffrwythloni a'i ffeidio nid oed. A felly mae'r porthiant cynyddol parhaus a monitro ac asesu'r data yna, fel mae Sian a Llion yn wneud, yn eithriadol o bwysig. Yn ystod y cyfnod gofyn tarw wedyn, mae'n eithriadol o bwysig bod y porthiant yn gyson, a rydyn ni ddim angen dim newidiaeth mawr o gwbl. Yn yr un modd, mae angen sicrhau, a mae cyswllt Fferm wedi gwneud lot o waith ar hyn, bod yr lefelau cywir o selenium, copper ac iodine, yr elfennau yma yn gywir o fewn y porthiant, bod chi'n ychwanegio fel bolus arall, neu bod chi'n gwybod bod y porthiant ag wrth brofi gwaed a profi'r tir bod pethau yn iawn. Mae hynna eto yn creu data sy'n wybodaeth hanfodol sy'n mynd i mewn i'r pair yma i sicrhau bod ni'n gallu gwneud penderfyniadau sydd yn yr hir dymor yn targedu y fuches yna i berfformio o'r safon ucha a gobeithio mor borffidiol o sydd bod modd. Wan ta, mae wedi bod yn dipyn o hwyl i gydweithio yn yr oed ydw i wan efo technoleg diweddara, a dwi wedi gwirioni a dweud y gwir am y cyfle o gael wneud hyn. Oherwydd os unrhyw ddwywaith, mae'r bolus yma a'r wybodaeth ychwanegol o gydweithio efo'n gilydd yn cyfoethogi'r data sydd gennym ni. Ac o gyfoethogi'r data, mae o yn syth yn creu gwybodaeth sydd yn gallu bod o fydd i ni symud ymlaen i'r dyfodol heriol. Sonwyd eisoes, mae'n hynt oedden ni yn defnyddio hormonau, ymyrraeth hormonol, boed o trwy sidars neu prostaglandins, i gynorthwyo yn broses o creu cyfnodau llwyo tyn. Ond dyma ffordd sydd yn rhoi cyfle i ni gyfloi yn naturiol. Dwi'n credu bod hwn yn rhywbeth fydd yn amlygu hun yn fwy fel mae'r blynyddoedd yn dod. Mi welswch chi ar y ffilm yma lle mae'r gwartheg yn cael ei trin. Mae hwnna'n mynd i nôl i gyfnod tad Sian, a mi yn creu system o handlo gwartheg ddim yn agos i iard. Dwi'n cofio pobl yn credu bod ni yn hollol ynfyd. Ond mae yna reswm pan mae Robin wedi rhoi yr crush a'r res yn fanna,
sef mae'r holl diroedd o amgylch, mae hwnna'n nghanol hwnnw, a mae hwylusto'r symud y gwartheg mewn mwyn i'w trin i roed AI. Ac o waith mewn lle arall, mae rhywun wedi gallu profi bod yna gynnydd yn y canran o ddefnyddio math yma o system i fyny at 5% yn y canran sydd yn cyfloi. A mae'r canlyniadau o'r prosiect yma yn hynod o ddiddorol. A mae rhai canmol Llion, ond mae'n rhaid sicr canmol Sian am gadw y ddau na ni ar flaenau'n traed o ran dangos bod y data a bod y data yma yn hollol ddibynadwy ac dyma'r hyn sydd wedi digwydd. Felly allan o'r 39 heffer archwilwyd, ac archwiliais i nhw i gyd, ac o fel oedd y sonwyd, oedd y bolysis i mewn da bryd fel bod cael y cyfnodau yma i asesu be oedd yn digwydd o fewn yr heffrod. Ond mi gychwynnwyd ar AI ar yr 11 o Fehefin, a mae bob un nemawr un, so mae yna 38 heffar wedi syrfio. Mae hwnna'n ganran mewn 20 diwrnod, yn cynnwys yr un heddiw os dwi'n iawn Llion. A mae hynny yn rhagorol o dweud y gwir. Mater arall wrth gwrs ydy pan ddown ni i'w sganio nhw, i'w os nhw'n gyflo, ond heb bod wedi rhoi'r AI i mewn, does dim modd cael unrhyw heffer neu buwch yn gyflo. Felly mae hwnna i'w ganmol, ac dwi'n credu yn adrodd cyfrola bod y cyfuniad o waith traddodiadol, gwaith mae rhywun wedi datblygu o fewn yr ochr milfeddygol, yn gallu cydlynu'n rhagorol gyda'r dechnoleg diweddara yma, sydd ddim technoleg y fuchesodro ydy hon mewn gwirionedd. Mae hwn yn faes ac yn gyfle newydd i'r bolus ddangos i fod o hefyd yn medru gweithio yn effeithiol o fewn y fuchesfagu. Y mater wedyn i economegwyr wedyn fydd penderfynu os yw hwnnw yn cost effective a'i ffeidio. Sori Iwan, mae gen i cwpl o gwestiynau'n dod i fewn, a dwi'n gwybod bod dwi'n eisiau stopio ti hanner ffordd drwy'r sgwrs, ond os dwi'n mynd, mae gen i cwpl o gwestiynau'n dod i fewn, ac yn sicr fydd hi'n help i atab nhw. Oedd, dyn ni cael cwestiwn dod drwad gan Dyfan, Dyfan yn holi bod nhw wedi cael traffath eleni hefo i bychod nhw yn sefyll darw a bod y conception rate yn llai. Maen nhw a hefyd y milfeddyg yn meddwl bod hynna'n broblem oherwydd y tywydd sych. Alla i gael jyst rhyw cwestiwn atab o sydyn ar hynna, Iwan, os ti'n myndio, cyn mae gen i sawl cwestiwn arall i ddod drwad hefyd. Wel, maen nhw wedi sganio'n eitha cynnar. Dwi'n credu fydda i'n gweld un peth. Mae'n amrywiaeth mawr hyd y gwela hyd yma o ran faint o warthau sy'n ail ofyn. A dyna pam da ni'n trafod efo Llion rwan, Llion ddim yn siŵr iawn pryd i roed y tarw i mewn. Fydd o'n dibynnu lot ar faint o'r bychod cynhara gath yr AI, faint o'r canran yna fydd yn ail ofyn, os da ni'n mynd i gario ymlaen efo'r AI neu roed y tarw i mewn. Dwi yn credu, gathon ni flwyddyn anhygol blwyddyn dwytha. Roedd y math yma waith efo heffro blwyddyn dwytha yn cyrraedd 90, mwy na 90% o wartheg o heffrod yn sefyll yn y ddwy seicl gyntaf. Dwi ddim yn credu byddwn ni'n cweith yn cael hynny eleni. A mae'n byr debyg mae y tywydd anarferol gawson ni. Dwi wedi cael o hefyd wrth archwilio siment teirw eleni, rhywbeth na dwi wedi cael dangos yn amlwg bod y teirw yma wedi bod yn dehydrated bod nhw'n edrych yn berffaith iawn pan oedd rhywun yn asesu'r had. Diolch yn fawr ti, Iwan. Mae gen i gwpl o gwestiynau eraill i ddod drwad hefyd, so ni'n edrych ateb hynna rwan. Hugh Jones, so mae Hugh, sut ydych chi'n dibyn i dal yr gwartheg yn y cae? Dwi'n meddwl bod yna fideo wedi bod yn gallu dangos sut ydych chi bod yn hel y gwartheg i fewn rhwng yma. So os ydych jyst egluro'n sydyn iawn o'r ochr yna, sut ydych chi'n gallu handlio'r gwartheg? Ie, dyn ni'n trio dod â nhw yn ôl i'w agos at y corlannau, adeg syrfio, wedyn splitio'r cae mewn i rhyw hectare paddocks, wedyn maen gyd yn tynnu yn pen, a wedyn maen nhw'n neud fel ffordd fel tai i'r gorlan efo ffenstr wyfren drydanol, fel bod nhw jyst yn mynd allan o cae syth i gorlan a bod am llawer o stres, maen nhw'n mynd gorau rhedeg i bo man a felly. A mae gen i cwestiwn arall gan ffarmwr sydd dros y bryn yma, gan Paul Caehaidd, gofyn pa mor agos ydy'r antenna yn gorau bod i'r buchod. Ydych chi'n gorau symud yr antenna efo chi, beth yw'r range?
Dwi'n meddwl 30 metres ydy'r range. Ie, so fo'n haws, so'r system yn bach haws, so'r range yn bach mwy. Just achos fo'n pigo nhw fyny fwy aml, so fo'n cymryd gymaint i gael y data, ond bod hynny'n rhywbeth at y dyfodol dwi'n meddwl. Ie, ella neud hynna wella neu fynd yn ehangach felly efo technoleg newydd. So na i gobeithio fe ydy ateb y cwestiynau sy'n dod drwad ac allai'ch annog chi i'w parhau dod nhw drwad, sgwylwch o dda, jyst i sicrhau bod ni'n ateb eich cwestiynau sy'n gynnwch chi fel gynulleidfa. Mae gen i dros 100 yn gwrando heno, so dwi'n siŵr bod yna llawer fwy o gwestiynau i ddod drwad. Ymddiheuriadau Iwan am dwyriad draws i ti, ond mae'n dda clywed bod ni yn defnyddio technoleg a hefyd defnyddio profiad eang sgyn ti i blethu fo'i gilydd. So, os allu di just cloi'n sydyn, just i nodi ar hynna, felly beth yw'r cam nesaf ti'n teimlo fel milfeddyg, bydde di'n gallu defnyddio'r technoleg yma i gwasanaethu dy gwsmeriaid yn y dyfodol? Wel, o ran ochr ffrwythlondeb, fel mae Sian di sôn yn barod, lle bod rhywun yn gorfod checio rhai maen nhw wedi gweld yn gofyn yn naturiol dros gyfnod, fydd rhywun yn gallu gwybod lle mae hynny, a dim ond archwilio y rhai sydd ddim yn dod i fyny yn gry ar y bolus a gweld, i gydweithio yma a tweacio a gweld, ond wrth gwrs fydd hynny'n cyd-fynd a parhau i wneud y mesuriadau a gwneud yr aeddfedrwydd, asesu'r aeddfedrwydd. O ran yr iechyd, yna'n sicr mae hwn yn y man cychwyn, ond fydd o'n sicr yn help ac o ran defnyddio gwrthbioleg yn sicr yn ffordd eto i leihau y defnydd o gwrthbioleg, swn i'n feddwl, ac yn wybodaeth ychwanegol. O ran y lloio, yn y math yma o fuches, dwi'n credu mae hwnna fydd yr eilpeth. So, mae'r technoleg yma o ran y gwybodaeth mae'n greu, beth sy'n mor bwysig i ddweud ydy, mae o'n ddibynadwy. Diolch yn iawn ti. Yn amlwg bod yna gyfle neu fel le i technoleg a profiad plethu fe'i gilydd ac dwi'n meddwl bod chi, Fferm yma'n teisio gobeithio ar y ddau yna. Iwan, nes i sôn am yr gwaith BVD fan'na, dwi'n siŵr bod lot fawr o gwrandawyr yn ymwybodol am y gwaith neu prosiect gwaredu BVD. A falch iawn o gallu cyhoeddi bod nhw wedi cael 6 mis o estyniad. So mae'r prosiect yna rwan yn car ymlaen yn parhau tuag at ddiwedd Mawrth 2021. So mae yna gyfnod dim bach hirach fan'na i brofi eich buches am BVD. So mae'n rhoi cyfle gobeithio i rhai ffermwyr cymeriad y prawf am y 6 mlynedd. Mae Gwion hefyd wedi gofyn cwestiwn oedd o eisiau ychwanegu o ran yr return on investment. So, Gwion, os allu di ychwanegu, os allu di ymuno'r sgwrs, os i nodi ar hynna? Ie, yr unig beth o'n i siadio dweud gwir oedd bod return on investment efo technoleg fel hyn, lle does na ddim ffigwr pendant, mae o'n unigryw i bob ffarm ac i bob sefyllfa, lle efo rhywun sydd efo buches byr bedigri, lle lasa'r return on investments ddigwydd cynharad a ffeindio un sy'n gofyn tarw na fysa chi ddim wedi weld o weledol cynt, neu efallai fod chi'n cael calving alert ac yn medru achub y llôn a fysa ddim wedi byw fel arall. Dyma return on investment yn rhywbeth, mae'n reit unigryw i bob un ffarm mewn ffordd. A gam o fi ar yr sgrin ar y funud, na i just cer ymlaen i siarad am y range, fatha gath i ofyn gynna. Dwi'n gwybod, dwi'n ymwybodol fod y range o'r bolus mae'n mynd i godi i hyd at neu dros 100 metr yn y dyfodol agos o'n lle. Wedyn, fel yn dweud, mae'n adeg cyffroes iawn i technoleg o fewn diwydiant ci coch ac o fewn diwydiant amaeth yn ei gyfanrwydd ddeu gwir. Diolch o'r iawn ti, Gwion. So dwi'n meddwl bod hynna reid ymwynelliad a mi gyda ni gael sgwrs bach reit ar diwedd i gael pawb at ei gilydd i gael sgwrs ys i orffan i ffwrdd felly. Ond i hefyd jyst sôn am yr clinical iechyd neu feiliad sydd ar gael trwy cyswllt ffermio. So mae yna arian ar gael tuag at samplio a cael cyngor un i un ar gyfer pethau fel profi gwaed, clafr, ffrwythlondeb, ffec neu postmortem, sawl peth mae Iwan wedi trafod yma gyda ni heno felly. So mae'n gyfle da i chi gymanteisio o cael profiad ac cael wybodaeth gan eich milfeddyg lleol. A mon i am sôn dim bach am rhai o'r prosiectau sgyn ni ar y gweill a'r ffermydd arddangos eraill ar draws Cymru. Mae hwn yn un o 6
o'r fferm yn fyw. So fe gen ni sawl un, mae'r un nesaf mewn pethefnos o mountio yn ochr Hwlffwrdd o fferm odro di hwnna, a dyn ni'n sbio ar o gwaith geneteg a gwaith porfa ar fanna, so gobeithio bod chi'n gallu ymuno ni hwnna felly. Ond gobeithio bod chi hefyd yn gallu cadw golwg ar rhai o'r gweithgareddau eraill gynnu ni ar yn ffermydd arddangos. So mae gen ni brosiect i wella effeithrolrwydd buches ar fferm Huw Bryn lawr yn Aberteifi. Dyn ni'n sbio ar wahanol ffyrdd o gorffan o pesgu eidion o fan hefyd, so mae hwn un prosiect ymlaen fanna. Cefn gwili ochr Llanidloes, dyn ni'n sbio ar y prosiect o fanna i ddefnyddio'r llai o dwysfwyd, wedyn nhw'n trio fwy o clover a fwy o protein yn y crops o fanna. Dyn ni'n sbio am Bodwyn, Penllyn, ar effeithrolrwydd pesgu gwartheg fanna, so gorffan da fanna. Hendreifian Goch lawr yn bell o Gaerdydd, dyn ni'n sbio ar ochr y pridd, gwella'r ansawdd pridd fanna, a hefyd beth i'r ôl carbon, i'r lleihau'r ôl carbon. Ia, dwi'n meddwl bod gen ni dim bach ar ei hôl i'r amser, so dwi'n wedi barhau i fi i'r siaradwr nesaf ac eich cyflwyno i John Richards, sef rheolwr datblygu'r diwydiant i Hybugu Cymru. Mae John yn mynd i sôn dim bach am rhagolygon farchnad a diweddariad y farchnad. Dwi'n siŵr fydd yna sawl un o chi eisiau gwrando ar y darn yna'n benodol, jyst i ddall dim bach mwy am y farchnad ac be ydy'r amodau marchnata wedi bod yn ddiweddar. Felly, John, drosodd i ti. Diolch yn fawr i chi gyd, diolch yn fawr am y cyfle i siarad uno, diolch yn fawr wrth gwrs i Sian a Llion am roi y digwyddiad yma ymlaen. Dyn ni'n clywed y glaw yn dod lawr tu ôl chi. Wedyn mae'n rhywbeth neis yn bod i fewn heno. Ond jyst gynta oll i sôn am pwy mor bwysig yw'r gwaith yma sy'n cael ei digwydd. Dyn ni yn Hybugu Cymru yn rhedeg prosiect ar y funed o'r enw Stop Plus. A yn y prosiect yma, dyn ni'n gweithio gyda milfeddygon a ffermwyr i gweithio ar sut gallwn ni gwella iechyd y diadell a hefyd yr fuches. A dyn ni'n gweithio gyda dros 100 o ffermwyr cigeidion. A'r doi peth fwyaf sydd wedi dod allan o'r ffermydd yna yw ffrwythlondeb a ionis, a dyn ni wedi clywed am y ddoi yna gyda Iwan heno. So mae'n dangos falle pwy mor bwysig yw hwnna o ran beth dyn ni'n mynd i dysgu ar ffarm Moelogan, a hefyd beth dyn ni'n gallu dysgu trwy'r prosiect a beth ni hefyd yn gallu clywed a dysgu wrth y milfeddygon. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gael y sgwrs yna mor aml a ni'n gallu gyda'r bobl yma sy'n deall yn gwmws beth sydd yn bwysig o ran yr ochr iechyd. Pam hefyd mae'r gwaith yma mor bwysig? Dyn ni wedi siarad am beth yw'r return on investment y cwpl o weithiau heno, ond y beth sy'n rhaid cofio yw amser dyn ni'n edrych ar y gwaith costau cynhyrchu, yr un peth sy'n dod allan bron bob tro o ran edrych ar y systemau cigeidion yw y gwaniaeth fwyaf sy'n cael ei wneud o ran y ffermydd sy'n y trian ucha a'r trian isa, bydde faint o kilograms sy'n cael ei cynhyrchu bob fuwch, a hefyd wrth gwrs y costau hunain i gweld o ran bwyd. Ond o ran y kilogram sy'n cael ei cynhyrchu, y dreifar fwyaf am hwnnw yw pwy mor ffrwython a faint o lloi sy'n gallu gael bob blwyddyn. Os ni'n gallu cyrraedd y man yma, ble ni'n gallu gael llo o fuwch y flwyddyn, hwnna yw'r sialens fwyaf. Heno nawr, dwi'n deall bod ni'n rhedeg bach yn bringo amser, so yna i wneud yn diweddiad di yn eitha byr, ond jyst i roi bach o update i chi o ran ble mae'r farchnad cigeidion ar y funed. Wrth gwrs, mae'r effaith y Covid-19 wedi cael tipyn o effaith, yn enwedig yn sgil amser dath nôl y mis Mawrth, amser gwelon i bod pris cigeidion wedi cwmpo tipyn. Ond yn ystod yr 2 fis diwetha, dyn ni wedi gweld bod pris cigeidion wedi gwella, a hwnnw o ran y gwartheg stor a hefyd ar y bachyn hefyd. Ar y funed, dyn ni'n tueddu gyda gyfartaledd o amgylch 3.60, 3.65 y kilogram ar y bachyn, a mae hwnnw rhyw 30 kilo glan ar y flwyddyn. Wedyn ni, mae hwnna'n bositif iawn. Dyn ni wedi gweld bod yr archfarchnadodd a'r bwtsieriaid wedi gwneud gwaith andros o dda yn ystod amser yma yn arwyddo a trio gael cwsmeriaid i prynu darnau arall a darnau o'r carcas falle'n traddodiadol, dyn ni ddim wedi bod yn prynu. Wedyn ni, dyn ni wedi gweld yn sgil hynny, dyn ni wedi gweld bod y pris wedi gwella yn ystod yr misoedd diwetha. A fel ni'n gweud ar y funed, mynd mewn i'r haf, mae'r pris yn weddol hanesyddol o uchel.
O ran faint o throughput dyn ni wedi gweld, mae'r nifer sydd wedi mynd trwyddo lladdau lawr ar y flwyddyn fel byddai'n cael ei disgwyl, wrth gwrs. Mae'r effaith Covid wedi effeithio ar yr ochr food service ni de, so y bobl sy'n gallu bwyta allan. Ond dyna beth byddai'r gobeithio yn symud mlaen nawr yw, fel bod ni'n gweld y restrictions yma yn ISO, bydd ni'n gobeithio gweld bod fwy o galw yn dod o'r ochr food service. A dyn ni wedi gweld yna'n barod, achos nybleth mae'r ochr yma'n rhoi i ni yw, dyn ni wedi clywed sôn amdano pethau fel carcass balance. Wel, nybleth mae hynny'n meddwl yw, y fwyaf o'r carcass gallwn ni dorri lan a gwerthu mewn i gwahanol mannau, y gorau yw e, achos ydych chi gallu gofyn am y pris y chela neu'r pris gorau ydych chi gallu gael. I fod yn onest, na beth sydd wedi bod yn digwydd yw bod fwy o'r carcass wedi bod yn mewn i brewgig neu mints. A achos hynny, o ran gyfartaledd y pris, dyn ni'n gallu gweld bod y pris sy'n gallu cael ei roi am y carcass yn mynd yn llai. Wedyn ni, wrth i'r ochr food service agor lan a hefyd gwaith mae'r bwtseriaid a'r archfarchnadoedd yn neud yn trio gael fwy o bobl i prynu y darnau'r carcass i gyda bach fwy o gwerth na'r brewgig yma. Dyn ni'n gallu gweld bod y pris sy'n gallu cael ei talu nôl i'r ffarmwr yn gwella. A mae hwnna wedi dod y trwyddo nawr yn ystod yr wythnosau diwetha. A gobeithio wneud cario ymlaen. Ni hefyd wedi gweld bod y cwsmer, mae gwahanol adroddiadau wedi cael ei wneud yn ddiweddar, a mae'n dangos bod cwsmeriaid wedi cael fwy o amser yn ystod yr adeg yma, wrth gwrs gyda llawer yn goffo gweithio o gytre neu ar fferlo. Ond achos hynny, maen nhw wedi dod mewn i batrwm o coginio gytre, a mae llawer wedi troi rownd a gweud hoffen nhw i'r patrwm yma cario ymlaen ar ôl i'r restrictions fynd, ar ôl i Covid rhedeg i gwrs. Y challenge i ni fel diwydiant yw'n sicr bod ci coch yn rhan o'r diet amser maen nhw yn bita gytre, a bod nhw yn paratoi a coginio hwnnw. Wedyn bydd llawer o gwaith dyn ni'n neud nawr yn arwyddo pobl i wneud hynny, wrth roi reseitiau ar yn wefan ni, wrth gweithio gyda'r archfarchnadoedd a'r bwtseriaid i roi reseitiau i nhw i gallu wneud hynny. Wrth gwrs, y challenge bydd amser mae pobl dod nôl i'r patrwn fel bydden nhw cynt, a dyn nhw'n mynd i gael yr amser. Wel, dyn ni gobeithio bod nhw'n gweld bod hinsawdd y bwyd yn gallu gwella wrth coginio gytre, mae rhywbeth gallu gwneud fel teulu gyda'n gilydd. A wedyn wrth dangos hynny a roi y cyfle i nhw wneud hynny, gobeithio bydd ni'n gweld bod fwy o bobl yn mynd i prynu a coginio ci gytre yn lle falle dibynnu ar prydiau sydd wedi cael eu paratoi'n gynt. Wedyn ni, dyna yw un o'r sialensau, a chybod, hefyd, dyn ni edrych i gweld os gallwn ni allforio fwy o cigidion. Mae hwnnw hynod o bwysig, ond chybod, dyn ni ddim yn allforio gymaint o cigidion a beth i ni cigon, ond mae'r farchnad allforion amdano cigidion yn gwella o hyd. Wedyn ni gobeithio bod ni'n gallu gweld fel dyn ni'n mynd mewn i'r haf a wedyn ni yr hydres i dilyn bod ni'n gallu cario ymlaen i allforio, achos wrth gael y balans yma o bwyta gytre, bwyta allan a allforio, byddwn ni'n gallu gweld bod hwnna'n gallu bod yn positif iawn i ni. O ran y gwaith dyn ni'n neud gyda Hybu Ci Cymru, yn ystod yr misoedd ytha, ers i Covid dechrau, dyn ni'n neud lot o waith ar y cyd gyda HDB yn Lloegr a QMS yn yr Alban, a hefyd gwaith ein hun o ran y rwyddo'r cwsmeriaid i prynu yn lleol a hefyd prynu darnau a carcass, felly bydden nhw ddim traddodiadol wedi cael y hyder i prynu amser mynd i'r marchnadoedd. A dyn ni wedi gweld bod effaith yma wedi bod yn effaith reit hwylus. Dyn ni gweithio gyda cigyddion a hefyd gweithio gyda chefs a coginwyr mwyn rhoi y reseitiau allan. Mae pobl yn hoffi dilyn, mae pobl yn hoffi ar y funud, dilyn reseit naill ai ar y we neu ar y lledu, a wedyn mynd trwyddo'r proses i hunan o coginio. Rwy'n deall bod amser eitha byr yno. Dwi'n hapus i cymeryd cwestiynau, wedyn ni ewn ni nôl i Dewi, Sian a Llion ar y fferm yna. Gret, diolch o'r iawn ti, John. Dwi'n meddwl bod chi wedi cyfrio lot o wybodaeth fan ar gwaith mae Hybu Ci Cymru yn gwneud. Da ni wedi cael cwbl o gwestiynau i fewn, benodol i ti. O ran allforio, allu di just reid darlun rydw i gwir o sut pa effaith mae Covid wedi cael ar yr ochr allforio. Wedi gyfer ci goen gan bod yn allweddol, dwi'n meddwl bod ni'n allforio dros 30% o'n cynnyrch dramor felly. So, sut mae hyn wedi effeithio? Ac un cwestiwn bach arall ydy, all bod chi wedi gwneud lot am gyrchoedd efo HDB ynglyn ag marchnata. Be di'r cam nesaf? Be mae HCC? Be di'r cam nesaf mae HCC yn gwneud?
Odi, cwestiynau da fyna. O ran allforion, byddech chi'n disgwyl, mae effaith Covid wedi cael effaith ar y farchnad. Wrth gwrs, mae'r marchnadodd bwyta allan wedi cael yn y wlad yma, ac hefyd wedi cael ar yr cyfandir. Ond, na beth dyn ni gweld yn reit dda mewn ffordd, yw y patrwn yma, dyn ni wedi gweld bod y nifer neu'r faint o cig-on yn enwedig sydd wedi cael ei ffwrio dal yn weddol uchel. Odi, mae lawr ar y flwyddyn, ond mae'n dal yn weddol uchel. So mae'n dangos bod yna cwsmeriaid i gael yna i prynu'r cig yma. Wedyn ni, mae hwnna'n reit bwysig, a wrth gwrs, does neb heno. Diolch beth wedi sôn am Brexit, ond wrth gwrs mae hwnna ar y gorwel, ond mae'r marchnadodd bwysig sydd gyda ni ar y cyfandir, a gobeithio gallwn ni cario ymlaen gyda'r rheini de. O ran y gwaith dyn ni'n neud, fel chi wedi sôn, dyn ni wedi gwneud gwaith ar y cyd a gwaith yn hunain o ran yr ochr cigidion. A na beth oedd y peth gyntaf wnaethon ni amser dechreuodd Covid, oedd gwaith o ran yr ochr cigidion, achos o'n i gweld oedd y pris wedi cwmpo. Nawr, fel dyn ni'n mewn i'r haf nawr, dyn ni'n mynd i newid y gwaith i hyrwyddo cigon. Tuedd i fod yn y mis Awst a yn y mis Medi a Hydref, dyn ni'n gweld rhan fwyaf o'r cigon yn dod ymlaen i'r farchnad. Wedyn ni, dyn ni nawr dechreuon ni campaign newydd sy'n mynd i fod eto yn edrych i gael pobl i prynu fwy o cigon a coginio gytre. Wedyn ni, gobeithio bych chi gweld nawr, mae'r campaign yma mynd i fod dros y haf gyfan, a gobeithio bych chi gweld digon o gyfleoedd i gweld hwnna. Dyn ni wedi mynd am outreach tipyn, dyn ni'n eitha ffyddiog bydd rhan fwyaf o'r boblogaidd i gweud y gwir yn gweld y campaign yma, a gobeithio bydd y gael yr effaith dyn ni wedi gweld gyda'r campaign sydd wedi digwydd ar ochr cigidion. Gret. Diolch yn fawr iawn ti, John. Os gai yr panel i gyd yn dod rwan, mae gen i cwpl o gwestiynau mwy yn dod drwad. So, mi wnawn ni holi hynna i pawb os gan i, please. Felly, mae gen i, dyn ni wedi ofyn, dyn ni eisiau ail-weld, mae yna gwestiwn ynglyn ag y costau eto, so mae gen i gwestiwn hwnna jyst i fynd yn dol at y gost. Hefyd, dwi wedi cael cwestiwn ynglyn ag statws ionis y fiches. So, lle wyt ti anni efo statws ionis? Ie, dyn ni bod yn newid gychwyn ers 2 flynedd yn testio cael yr Premium Health Scheme, ydyn dyn ni ar lefel 1 wan, so gobeithio sgwn i'n glir lenni, wnawn ni symud fyny lefel. Yna ti? Ie. Mae hwnna'n mae'n dros anodd i waredu ohono fo'n di, ond mae'n un o'r ei pwysica i ganolbwyntio ar, so dwi'n siŵr wedi Iwan yn help mawr tuag at cyrraedd y nod yna. Felly, os gan i'r panel i gyd, please, i fyny, siŵr bod yn golygu ni'n gallu sortio fel bod pawb yn dod ar un sgrin os gan i, please. So I think I'll switch to the English so that we all can understand. We've had another question just asking if we could revisit the cost. And Leon was also asking, Helen, if you could just confirm that there is a lifetime guarantee with those boluses. So you mentioned there was a 4-year battery life on them. So once that battery life diminishes, there'll be another one then that you can apply or insert. Yeah, that's the case for people that are setting up, if they were to buy the system now. With Clean and Shine, it was slightly different because we did a slightly different price for Moelogan, so we will have to discuss that. Okay. Good luck to having that conversation. No, thanks for clearing that up. And also, so going back to the costs, I think I've got them written down. So, Helen, you mentioned the £4,000 for the initial outlay and then £30 per bolus. Yes, I appreciate that. There's, I guess the pricing structures are changing as the technology develops, in accordance with probably each individual farm as well. So, if you could just perhaps explain a bit more on the costing structure, if you could, please. Yeah, sure. The basic setup, the £4,000 is for a solar unit, the base station, and then us actually installing it, and all the support that goes with that, training and so on. And then, as we said, the £30 a bolus for the classic bolus, and then they pay £3 a month
for that bolus for a maintenance fee, which that's what gives them the lifetime guarantee on the bolus and so on, which is slightly different for Sian and Cleon. Okay, great. Thanks very much. Just hopefully that answers some of the questions that's coming through, particularly on cost. There's quite a few on cost coming through, as you'd expect, really, and hopefully we've addressed them. Can you perhaps explain a bit more about your experiences with sort of setting up the equipment and how effective it's been? It was really straightforward, wasn't it? And the support, I have to say, from Helen has been fantastic. She's been replying to us on weekends, evenings, everything, at any time really, to be fair. But the initial setup was quite easy, wasn't it? We put the bolus in ourselves. Yeah, it's just like putting a normal trace element bolus in, really. Yeah. Just, and then Helen talked us through how to download the messenger on the desktop and our phones as well. Pretty straightforward, isn't it? Yeah. Well, I think there's certainly a lot way. I'm really pleased that we're involved, as Farming Connect, we're involved in the project. We're pushing the boundaries of the technology, and also Helen is supportive, providing that additional support to you as well. And working with E1, I think, is you've got a good team on board there, and hopefully we'll be able to carry on the story and making sure that the farmers can learn from these experiences and from the questions we're coming through. It's good to see that obviously there's a lot of interest there as well. Just one coming through here. One question perhaps for Helen then, and perhaps Gwion can add to this. Is there any it's in Welsh, oes yna fwriad o ddatblygu'r bolus just ar gyfer rhoi rhybudd lloia? So is there any chance of developing the bolus just for calving? Not at this stage, because I think in the future they might have the choice of just having a calving module. So maybe that maintenance fee per month we would switch off other things and they just have the calving. But that's not something we'd do at the moment. There are other products out there that would do just calving, but from our point of view, it's very important for us to give this whole package, not just one thing. It's got to be the health, the calving, and the heat detection. Great, thanks very much. So there's obviously a lot of opportunity that the technology can offer as well, and I appreciate there's other developments that could happen. We're working with the demonstration sites. We're using LoRaWAN technology. Some of the techie people listening in might know what that is, but it's a different frequency that we're using and a different technology, and we're looking at how we can develop that technology, and it could well be for this type of technology. We're also working with North Wales Police to see how that can improve on farm security, so hopefully we'll be able to demonstrate how we can use new technology, very similar if you like to this, but to improve farm security. So that's something else that we're developing on our demonstration sites at the moment. I think we're coming to an end now. I'll just do a quick time check. It's 9 o'clock, so can I bring in please Gito? I know Gito, you've been listening for most of the evening, but if you can just help me to wrap up and just perhaps explain a bit about the services that's available, gwasanaethau sydd ar gael drwy cyswllt ffermio. Gito, drosodd i ti. Helo, smai, noswaith dda. Na'i'n cadw chi'n hir, dipyn o bodaeth i gymryd fewn yma'n barod. Ond fi di swyddog datblygu Sir Conwy, sef lle mae Moelogan a sydd dafled carreg o'n nghartre yma yn Llangerniw lle. Jyst sôn yn gryno am beth sydd ar gael ar hyn o bryd. So chi'n gweld yr cyflwynydd o flaen i fan'na wan. Mae'r cymorthfeydd digidol ar gael ar hyn o bryd, lle ydych chi'n gallu cael awr am ddim hefo arbenigwr o bob math, cyfreithiol, busnes, maeth. Mae'n lot o sôn am tir glas di bod hen yma. A un o'r pethau, un o'r mwy o boblogaidd ar hyn o bryd mae'n debyg ydy edrych ar laswelltir a pridd. So allwch chi gael awr dros y ffôn neu'n digidol i edrych ar systemau pori ac i ddechrau'r broses o osod system pori cylchder am y debyg fel sy'n yn Moelogan. Un o'r poblogaidd eraill ar hyn o bryd i marchnaturio, pobl yn edrych ar opsiynau eraill sydd ar gael o fewn y busnes ffarm ar ben yr ochr ci coch neu'r llaeth ac yn y blaen.
Mae'r ffenest ymgeisio am hyfforddiant newydd gau rwan. Mae'r ffenest nesaf yn agor mis Medi, mis Hydref. Oedd Llion yn sôn bod wedi bod ar gwrs AI chydig o blynyddoedd yn ôl. Gall Llion 80% i ffwrdd o bris y cwrs yna. A yn amlwg wedyn mae'r gost yn fwchan iawn ac yn talu amdani hun yn sydyn ofnadwy. So mae yna fyny at 80% ar gael at dros 80 o gyrsiau. Da chi'n meddwl neu cwr gaea, dros y gaea gwanw nesaf hyn o dechrau'r ha nesaf, sôn am gneifio ac ati, wel, falle mis Medi Hydref di'r cyfle i roed y cais i fewn am y cyrsiau hynny, lly. Mae gen i gyfle cyffroes iawn ar hyn o bryd i bobl sydd yn edrych i fod yn rhan o grwpiau trafod. Grŵp trafod penodol ar ddefed ydy hwn, lly. Dwi'n meddwl, fysa Llion ddim yn mynd i fi'n dweud, ond mae Llion yn rhan o grŵp trafod bif sgynna i yn Nyffryn Conwy, sy'n rhedeg y sawl blwyddyn wwan. Llion yn aelod ffyddlon iawn ac yn cyfrannu'n gyson iawn. Sy'n ni'n gobeithio bod yn rhan o'r busnes ac yn helpu i ffeithlonwydd y busnes mewn ffordd, lly. So mae'r grŵp trafod defed newydd mae'r ffenest yn geisio yn cau dydd Gwener. Mae yna ffilm yn gais syml ofnadwy ar wefan cyswllt ffermio, a plis cymwch y cyfle roed y cais yma fewn, lle mae yna strwythur o gyfarfodydd wedi cael i'w trefod dros yr flwyddyn a hanner nesaf yn dechrau mis Awst, gobeithio, falle digidol fydd y gyfarfod hynny, lly. Ond cyfle i edrych ar effeithlonwydd y busnes, trafod efo busnesau tebyg iawn, dwi'n meddwl bod hwnnw'n rhan bwysig. A rhywbeth da ni wedi bod yn edrych arno ydy ochr mewn cnodi, bod yna nod ydy cymharu ffigurau eich hun o flwyddyn i flwyddyn, ond mae'n bwysig hefyd cael trafodaeth efo systemau tebyg o busnesau, falle sy'n ffarmio ar un tirwedd eich chi, neu'r un nod, neu'r un system eich chi mewn ffordd. So cyfle arbennig iawn, a plis cymwch y cyfle yn roed y cais fewn cyn diwedd Gwener yma, lly. Mae Dewi wedi sôn yn gryno cynt amdano'r clinigau iechyd anifeiliaid. Mae hwn yn hot off the press, fel sy'n nhw'n dweud. So dydy hwn ddim yn agor tan dy llun. Mi fuon ni'n rhedeg rhain flwyddyn dwytha, lle da chi'n gallu cael fyny at 250 i helpu chi edrych fewn unrhyw broblemau sgynnoch chi ac i weithio hefo'ch milfeddygon chi mewn ffordd, lly. So 250 y gwaed, lot o sôn am ffrwythlondeb wedi bod hyn yma ond sy'n edrych ar ffrwythlondeb tarw, hyrddodd yn y blaen, cyfnod wyrmio wyn yn dod i fyny wan, cyfle i chi gael testio ffec am ddim trwy'ch milfeddyg. So mae hwnna'n agor dy llun, ac mae hwnna'n agor trwy'r ha. Mae rhaid i chi roed cais i fewn cyn bod chi'n cael gwneud y gwaith, cyswllwch efo eich milfeddyg neu hefo ni, a mae allan ni sortio hwnna, dim gennych chi 30 diwrnod i droi hwnna rown, lly. So cymwch y cyfle yna i fanteisio ar hwnna ar hynny, lly, ynde. Hynny. Gred. Diolch o'r iawn, Gito. Dwi'n meddwl bod ni'n dod i ben yma rwan. Ymddihiro bod ni wedi mynd dros amser dipyn bach, felly, ond gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mae yna dipyn mwy o gwestiynau wedi dod drwad sydd yn dangos bod yna dipyn o frwdfrydedd ar gyfer yr gwaith yma dyn ni'n neud yn Moelogan. So, mae'n bwysig iawn bod chi'n parhau, gobeithio i ddilyn y journey fel petai i weld sut mae'r dechnoleg yma yn gweithio. A mi na ni ateb y cwestiynau sydd wedi dod ar y we ar wahân dros e-bost i hynny, felly. Wedyn, yr unig beth sgynna i ddeud rwan ydy i ddiolch yn fawr i Sian a Llion am yr holl waith i baratoi ac ymrwymo i'r prosiect yma. Sy'n dyn ni'n wir gwerthfawrogi ac yn amlwg, fyna lot o bobl yn dysgu o'ch profiad chi gobeithio. O, croeso, diolch i chi hefyd, diolch i clywed. Ac mae hynna mynd ymlaen y gyr, ar ôl diolch i chi hefyd am ymuno efo ni. A i gael chi parhau efo gweddill eich noswaith rwan. Wrthych chi fynd o gadw yr link yma, fydd o fyna gwestiwn yn gofyn i chi gwblhau holiadur. Fyswn ni'n ddiolchgar iawn sa chi'n gwblhau hwnna, fel bod ni'n gallu dysgu am yr eraill sydd dod i fyny yn yr wythnosau nesaf. Diolch yn ewch am ymuno ni, hwyl fawr o Moelogan. Diolch yn fawr.